Асартымент варэння можа здзівіць самага патрабавальнага ласуна: чарніцы, суніцы, маліна, мёд. На любы густ і да розных страў. Усе інгрэдыенты сабраны на тэрыторыі запаведнага лесу. Очень вкусное варенье, черника с малиной. Это как ассорти. Очень вкусное, очень рекомендуем, лично пробовали. У нас Особенно тем, что это в Беловежской пуще. Да, все лесные ягоды, ягоды. Наши, все у нас все натуральное. С каким настроением сегодня? Вот с таким, как варенье, очень сладким. Есть еще малиновое варенье, земляничное, очень вкусное, очень редкое. Бадзёры настрой і ў гасцей кірмаша. И очень рады, потому что хорошая погода, потому что хорошее настроение. Мы вообще не первый раз в пуще. Мне нравится Беловежская пуща. Это недалеко от дома. Мне нравится здесь отдыхать. Плюс тут еще и ярмарка, разнообразие такое. Понравилось. Набытае можна было і адразу прадэгуставаць. Напрыклад, з блінцамі, якія ўжо сталі адным з кулінарных брэндаў Белавежскай пушчы. Для аматараў гарбаты зборы траў. Была і магчымасць паспрыяць сваю фартуну падчас беспройгрышнай латарэі. Сярод прызоў квіткі ў музей, ласункі, трусы і галоўны прыз — пражыванне ў пушчы на выхадныя. Очень приятно, не ожидали, что такие ценные, в принципе, интересные призы. Мы вообще приехали посетить Беловежскую пущу, никогда здесь не были, хоть и в Брестской области проживаем. Вот. Ну и случайно, собственно, узнали, что здесь, оказывается, фестиваль проходит. И решили поучаствовать. Очень здорово. Мы катались на велосипеде, взяли самый большой путь, 27 километров, и легко его прошли. Было интересно. А на памяць набыць варэнне і гарбату, каб пасля разам з гасцямі узгадваць цёплыя летнія дні, праведзеныя ў запаведным лесе. Яўгенія Мароз, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».